Kaya mga kaetik, no, pag umiling daw tayo dito matutupad, no. Hilingin natin, no, sana manalo ang Team Posada sa Team Masenya, no. Ayan, nag-wish tayo, no, sa family ko, sana good health, no. Ayan. Ayan, no. Kabilang bundok, taas. Pampagood vibes mga kaetok. Pampagood vibes. Pampagood vibes, ha. Pampagood vibes. Ayan. Overlooking. Ayan, overlooking. Pampagood vibes yan mga kaetok. Maraming salamat.